الوطنية هي الأمازيغية. قضية الأمازيغية وبالأحرى اللغة الأمازيغية كانت عرفت في سنة 2001 إدخالها في الدستور كلغة وطنية. مقترح الآن على المشرع أن تكون في المستقبل اللغة الأمازيغية لغة وطنية ورسمية. إضافة على كونها لغة وطنية ورسمية، سيادة رئيس الجمهورية أخذ بعين الاعتبار الواقع في الميدان. الواقع في الميدان هو أن اللغة الأمازيغية ما زال في حاجة إلى عمل أكاديمي وتاع خبراء لجعلها لغة موحدة. نصارحوا بعضنا بعض، منذ سنة 95 والأمازيغية تدرس في المدارس، لكن عندما ننظر إلى الواقع تدرس في منطقة ولاية تيزي وزو ولا بجاية بالقبائلية، تدرس في ولايات الأوراس بالشاوية إلى آخره. إذا حبينا نعطوا لها طابع اللي سياسيا تقرر نجسدوه ميدانيا، لازم نمر على مرحلة تاع التحضير، وهذا اللي خلى المقترح يأتي بأكاديمية للغة الأمازيغية اللي تكون على مستوى رئيس الجمهورية كذلك، واللي تكون مكونة من خبراء جزائريين باش يحضروا هذه الظروف اللازمة لتجسيد ميدانيا في المستقبل لكون الأمازيغية لغة وطنية ولغة رسمية. Tura testeqsaḍ-d tuɣal langue officielle, ilaq ad nessewjed. Ḍekkreɣ-d asmi tekcem ɣer lakul, tura aql-aɣ d exactement 20 sna d kra n wagguren. Nniɣ-d lliwel imi ǧawbeɣ, ar ass-a mazal kul lǧiha tesseɣray tamaziɣt s lluɣa-s. Ula ḥya f ddin, nekk la m-d-heddreɣ mačči s tmaziɣt, la m-heddreɣ s teqbaylit. Gma Cawi ad yefhem balak 50%. Ma aṭas. Gma Si Lhugar kif kif, balak 25%. Ilaq ad nexleq lluɣa-agi n tmaziɣt. Mačči ma ad tt-id-nexleq ur tesɛi ara iẓuran. La, la. Amek ara tuɣal, yeɛni di lqern-nni i nella tura d lluɣa, ad tt-ttarun, ad tt-qqaren, ad tesselḥuy lumuṛ. Fi ɛuḍ ad tt-neǧǧ daɣen abrid nniḍen, tamsalt n lpulitik. Ṛṛayes iɛedda igzem asif deg wayen yeɛnan lpulitik di temsalt-agi. Ma yella tban ṛṛay-is, ad tuɣal langue nationale et officielle. Tura teḥtaǧ lxedma. Lxedma-nni, yenna-d ad tili yiwet n texxamt, qqaren-as l'académie n lluɣa n tmaziɣt. Mačči ad kecmen deg-s les politiques, ad ilin deg-s les experts. Bac les experts-agi ad xedmen, ad ssalin tamsalt-agi, bac ad rebḥen lweqt i ɣer asmi ara tuɣal ad tekcem, yeɛni, di lḥayat n l'administration. Lḥaǧa nniḍen, Ṛṛayes Butefliqa yefka-d leqtiraḥ-agi, iṣareḥ-d atmaten-is. Ur d-iruḥ ara s tkellaxt, akken qqaren di lluɣa n tmaziɣt, tikerkasin. Tagi ḥefḍeɣ-tt seg Laruc. Yenna-d deg wayen i d-yusan la révision constitutionnelle-agi d-iruḥen proposé, lluɣa taɛrabt ad teqqim d lluɣa lwaṭaniya u rresmiya n ddula. Ad m-d-sfehmeɣ d acu. Atmaten-nneɣ di tuddar n Luras neɣ di tuddar n Ǧerǧera neɣ di tuddar n Lhuggar neɣ anga yella uǧazayri, iṭalaben tamaziɣt, iṭalab lḥerma. Tagi d tamezwarut i la yeṭṭalab. Azekka, ur d-qqaren ara lɣaci, acuɣer, matalen, lekwaɣeḍ, aql-aɣ nekkni balak d yiwet n tmurt di ddunit, ulac aṭas, ad tessufɣeḍ lekwaɣeḍ s snat, tura tlata n lluɣat, ad tessufɣeḍ lpaspuṛ s taɛrabt, s trumit, s tanglizit. U ad ak-qqaren ad tner 50 n tewriqin bac ad iqqim 10 snin. Ad s-d-nernu da, non, il faut être réaliste. Il faut être réaliste. Ad m-d-rnuɣ leǧwab nniḍen, axaṭer ad yili deg uɣilif lɣaci. Am inin acuɣer ur tt-teskecmen ara di l'article 178-nni i yeqqaren ur tt-tettamiḍ ara, langue nationale et officielle. Ad neǧǧu, ad nexdem. Ur nettɣimi ara 20 sna akken i neqqim seg wasmi tt-nsekcem di lakul, bac ad s-nheggi ayen ilaqen, u mazal lxir ɣer zdat, ncallah, di tmurt-nneɣ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.